大家好啊！咁哋今日咧就讲一讲第十一条 M C 嘅做法啦。咁样就话啦，而家个 reaction 啊 occurs when water is dropped into the mixture，加咗水落去下边呢个 mixture 度咧，咁就发现有一啲嘅 colorless gas is given out，有啲嘅模式气体咧系放咗出嚟嘅。咁咧呢个 mixture 有啲咩咧？就有 sodium carbonate 嘅 powder 啦，同埋 water soluble citric acid powder，分别就系碳酸钠啦，同埋。 檸檬酸嘅 powder，OK，、okay? 咁然後啦，咁我哋要知一知咧，其實中間係發生咗啲咩 reaction。咁我哋唔好理個答案係啲乜，問題係啲乜住。咁我哋一齊諗一諗，其實背後喺呢個 reaction 度發生緊啲咩事啦。OK，咁首先第一啦，你要知道翻啦，下邊呢度咧係有 sodium carbonate 同埋 solid 嘅 citric acid powder。咁呢個 citric acid powder 個 structure 係啲咩咧？大家要知一知嘅。究竟 citric acid 佢個 structure 係啲乜？ 咁啊 e x a c t l y 嚟個 structure 又唔需要記嘅，咁但係你要知一知佢個樣係點樣樣啦。咁畫一次俾大家睇，咁咧佢就係咁樣樣嘅。OK，一、二、三、四、五，咁樣五個 C 啦，然後就 COOH，OK，、okay? 然後呢度有 CO，OK，一、二、三、okay?、四、五，咁樣兩個 COH 啦，然後呢個位咧就會有個 OH 啦，H, 然後面呢度上邊咧就會黐住另一個嘅。 COOH 嘅，OK，咁呢個就係 citric e x i t 嘅一個 structure 啦。咁大家要知一知咧，citric e x i t 其實係一個 tribasic 嘅 e x i t 嚟嘅，tribasic e x i t 咁喺二零一六年嘅 d s c 都會問咗，問過呢一嚿嘢嘅，就係、是、呢個 H 啦，呢個 H 同埋呢個 H 咧係可以 ionize 出嚟啦，去做一啲嘅 reaction 嘅，ionize 啲 H 正去做 reaction 嘅。 咁我又知啦，citric acid 咧，佢就可以 ionise in water 去俾 H 正啦。咁而家呢個 reaction 其實發生緊啲咩事咧？就係、是、啦，當啲 water 加咗落去下邊呢個 m i x t u r e 嘅時候咧，呢、这個本身 sol acid, solid 嘅 citric acid，solid 嘅 citric acid 啦，咁佢就會 ionise in water 啦，佢就會 ionise in water 啦。咁 ionise in water 咁會俾啲咩咧？咁自然就係俾翻呢啲 H 正出嚟啦。OK，to、okay? give。 H 正啦 o k a n i y e in water to give H 正，咁呢個 H 正啊有啲咩特別咧？咁其實 H 正咧就會同呢個嘅碳酸鈉 sodium carbon 嚟做反應嘅，OK，咁啊寫翻條式啦，sodium carbon 嚟咧，如果你寫翻 ionic equation 咧，你就咁寫 CO 三二負啦，然後咧你就可以再加呢個嘅 H 正啊，再加呢個嘅 H 正。 咁啊兩個 H 正啦，巴倫水嘅話，咁會出啲咩咧？咁會出兩樣嘢嘅。第一啦，就係、是、會出翻 H2O 啦，同埋會出翻 carbon dioxide CO2 嘅。咁所以點解你見到個答案咧？佢話有一啲嘅 c o l o r l e s s gas is evolved 就咁解啦。因為有 CO2 carbon dioxide 二氧化碳咧係 produced 啦。 咁所以呢個亦都係解釋咗咧個 reaction 其實係發生緊啲咩事啊？就係、是、當 citric acid 溶喺水嘅時候，佢就會放啲 H 正出嚟，而 H 正就會同 sodium carbonate s carbon react 形成 H2O 同埋 CO2 啦。咁你可能會問喂，阿 Sir，呢個係 powder 嚟㗎、哦，我係 solid 嚟㗎、哦，點解無啦啦可以寫成 aq 嘅？ 咁點解點解可以寫成 A.Q. 咧？係因為咧，你加個水落去啊嘛，你已經將咧 sodium carbonate 溶咗喺水度啦。咁你可以將佢咧係寫成 aqueous solution A.Q. 嘅。咁當然呢個 H 正咧都係 A.Q. 啦。OK，咁所以如果咧大家知道個 reaction 发生嘅咩事咧，咁你可以睇一睇啦。A、B、C、D，OK，邊一個就係答案啊？佢就問你咧，究竟今次啊個 roles of water，OK，、okay? 水嘅角色究竟係啲乜嘢嘢啦？咁 A 佢就話 water react with sodium carbonate to give c o l o r l e s s gas 咁呢個係錯啦，記住唔係 water 同佢 react 啦，係溶咗喺水嘅 citric acid 同 sodium carbonate react 啦。咁 A 係錯嘅 B 啦。Water react with citric acid to give the colourless gas 就唔係嘅，因為今日 citric acid 咧係同 sodium carbonate react 先俾到 colourless gas 嘅。咁所以今次又唔係 water 啦，係 sodium carbonate 啦。OK，第三個 water is medium。 For the formation of carbonate ion from sodium carbonate. That this is correct, C is but this is you, of water in this reaction. Okay? In case, sodium carbonate, is not aqueous. Your sodium carbonate is solid Na2CO3. 如果係 solid 咧，其實都係可以同到 H 正 react，從而產生 H2O 同埋 CO2 嘅。咁所以就唔一定要係 s o d i u m carbon 一定係 aq 先 react 到。咁所以 C 咧就唔係一個 best answer 嚟嘅。咁睇埋個 D 啦，佢就 water is a medium for the formation of high children i r o n from citric acid 啦。呢、这個就係最正統、最正確個答法啦。OK，因為今次咧係要將 citric acid 溶咗喺水。 形成咗 H 正 i o n i z e 去以俾咗 H 正先，H 正先再同 carbonate react 形成 CO2 嘅。咁所以咧個水今次嘅角色咧就係 i o n i z e 個 ium, H 正出嚟啦，鋪翻個 medium 去俾啲 H 正去 i o n i z e 出嚟啦。咁所以答案咧應該係 D for dog 嘅。我、okay, 嘅 choose the best answer 啦，就係 D for dog。咁你就唔會揀 C 嘅今次。OK，咁所以呢個答案就係 D 啦。 咁如果大家咧想知多少少嘅話咧，咁你可以睇一睇康蓋斯嘅成分嘅。咁唔知大家有冇食過康蓋斯啦？咁其實康蓋斯入邊係點嘅咧？你當呢度有粒鈣片啦，即、就、係、是、粒就係康蓋斯嗰啲 tablet 啦。咁呢啲 tablet 啦入邊其實有啲咩嘅咧？第一啦，佢係有 citric acid 嘅檸檬酸，citric acid。咁通常以 solid 嘅形式存在啦。咁第二咧，佢係有 calcium c a r b o n 嚟嘅。 OK，咁鈣片啊嘛，咁一定有鈣啦，係咪？CA 啦，係咪鈣片？咁然後你下一步點做咧？你發現咧，你如果你將佢咧加喺水度會點噶？加喺水度咧係會撒咁樣噶嘛？咁其實原因係點解啊？原因其實同呢條問題咧其實差唔多嘅，就是、因為當你加喺水嘅時候咧 <music>，citric acid 就會 i o n i z e 所以俾啲 H 正出嚟啦。然後 H 正今次就會同 c a l c m carbonate 去 react 啦，從而咧去形成 CO2。 鹽啦，同埋水啦，OK。而 calcium carbonate 咧，今次咧佢係唔溶喺水嘅，因為 C A C O three 係 insoluble in water，但係佢可以同到 H 正 react，即系 X c react 啦，去俾 C O two 啦，C A 同埋個鹽啦，C A 二正嘅鹽啦，calcium s h o t 啦，同埋到最後咧就係個水。咁 calcium s h o t 啦，你食咗落個肚度或者飲咗落個肚度之後咧，就可以幫你補鈣啦。OK，咁嗰種原理咧就係咁樣樣。OK，咁所以我哋呢個題目咧，我哋就講到嚟呢度啦。咁希望咧幫到大家。